Ale parjolo di hamu parmusik nami, asa alu-aluhon damang ma jo tu Amanta na martua Debata, anggiat ditongos Tondina na badia, manorangi roha dohot pingkiran nami, boi mardame sonang marture ulaon nami sahat tu na manimpuli, alu-aluhon damang tu Tuhan Debata. Mauliate ma di hamu parmusik nami, asa alu-aluhon damang ma jo tu amanta raja inanta soripada, horong ni hula-hula, dongan sahuta, asa anggiat sisada tangiang hami, sisada pandohan, boi marsaor dame ulaon nami di bagasan sadari on, alu-aluhon damang. Mauliate ma asa alu-aluhon damang ma jo, ala hami naung siihuthon Kristus, ditonahon Debata do tu si Musa di patikna na palimahon, ingkon pasangaponmu natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Na marningot do hami di angka sahala ni natoras do ompung nami na uju i, boi hami dipagodang-godang marhahipason sahat tu bagasan tingki on, ndang na mamele hami tu angka gana-ganaan, alai alu-aluhon damang ma jo tu simangot ni angka daompung na parjolo i. Mauliate ma di hamuna parmusik nami. Sonari pe naeng manortor ma hami. Ndada jo kantungmi, pasahat jo tu parmusik i, nga dia bendahara. Sigathon jo tu kantungmi, asa naeng manortor hita. Sigat. Molo boi balga, balga hian. Otik sipir ni tondi, godang sibutong-butong. Pasahat, salap, dapothon jo parmusik i. I do. Las ma roham amang parmusik nami. Naeng manortor ma hami bona ni hasuhuton. Hata ni natua-tua na mandok, asa Sianjur inna mula-mula, Sianjur do antong mula tompa, mula ni halak Batak do i antong gabe tarbarita do i sahat tu Eropa. Baen damang ma mula-mula, padou ma nang tu somba. Di hamu angka iboto nami dohot ela nami dohot lae nami ate. Adong do tingki di hamu, hami ma jo hula-hula ate. Jadi dibahen i parmusik nami nga dibahen hamu mula-mula dohot somba i. Naeng mangaliat ma hami, ala ditongos Debata do Anakna na sasada i Tuhanta Jesus Kristus mangaliati portibi on angka na tinompana i. Dibahen i naeng mangaliat ma hami, anggiat liat panggabean parhorasan. Baen ma amang liat-liatna i. Tolu hali da, tolu hali. Jadi songon i ma di hita hasuhuton di angka tortor liat i ate. Asa tapasahat ma jo tu raja ni borunta. Jadi mauliate ma tutu tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala tongtong do dilian hita boi marhahipason, boi hita jongjong marpungu di tonga ni alamanta on. Jadi di hamuna hulahula nami, ala tong dope dilangkon hamu tu hami waktu tu pamoruonmuna. Torop so piga do hami na dison. Godang do hami angka borumuna, alai on dope hami na boi marpungu. Jadi di hamuna amang parmusik nami, dison ro hami boru ni hasuhuton, ima hulahula nami Tampubolon. Naeng manortor ma hami na roha nami, asa baen hamu ma jo gondang mulamula i. Laho marsomba tu hulahula nami, asa baen hamu ma jo gondang sombasomba i. Jadi mauliate ma tutu di hamuna amang parmusik nami. Ala nunga dibaen hamu do songon gondang somba i. Jadi di hamuna hulahula nami, molo tung pe songon i somba ni uhum nami maradophon hamuna parhulahula nami, asa mangido hami tongtong tu adopanmuna, asa boan hamu hami di tangiangmuna, asa dilehon Tuhan dope di hami angka parbagaan na lomak i, asa boi di pudian ni ari on boi lobi sian i hami lehonon nami maradophon hamuna hulahula nami. Jadi na roha nami songon i ma, songon gondang sian hami pamoruonmuna, mauliate ma. Jadi mauliate ma di hamuna iboto nami, lae nami, boru nami, songon i nang di angka hela nami, bere bebere. Nunga hubereng hami be sangap nami dibaen hamu. Ro hamu marsomba sampulu jarijari unduk nang simanjujung, las dipatupa hamu pasupasu na dijalomu sian Debata, dilehon hamu, disombahon hamu tu hami hulahulamuna. Dibahen i hata ni natuatua na mandok, ihut rinna dangkadangka, angka dekdek ebengebeng, ro hamu raja ni boru marsomba, alai huhut dibaen hamu tangan nami mardongan hepeng. Dibahen i, ai mauliate ma angka lae, angka ibotongku, anggiat ma na siap marpangidoan hami tu Tuhan Debata, manatap Debata sian langit ni parlangitan i, mangusehon gok pasupasu di pardalanan ni ngolumuna tu angka tingkitingki na naeng ro. Dibahen i, ro do hami angka laengku, angka ibotongku mandapothon hamuna. Alai anggo na mamasumasu Amanta na martua Debata, asa hujalo hami gondang sabesabe. Parmusik nami, naeng ro ma hami laho manabenabei raja ni boru nami, baen na hombar tusi. Boru, bere, ibebere, dohot dongan tubu nami, marga Naha. Jadi hulala songon i ma na margoar tortor suhut ate. Nga be las roha ni hamu angka ibotonami. Jadi dos ma roha ate, tajalo ma sitio tu hasahatan i. Di hamu parmusiknami, di naung hubuat hami tua ni gondangnami marhite tortor suhut dohot borunami, asa husimpuli hami acaranami. Hata ni natuatua na mandok, asa huta Simanindo dolokna i uli baen panatapan, baen dang ma manggondang sitiotio, padomu nang tu gondang hasahatan. Boan hamu jo tuson tanggalan suhut tu suhut. Aben na hurang jonok dison jambar ndang boi dao. Gargota tu boru. Gargota tu boru. Baru tu ibotonami tong gargota na marsanggulan. Buat hamu. Nga di angka boru suhut i. Sada upa suhutna i talling hamu i ma tanggalan suhut. Ni on tu borunami, ibotonami, nga dia? Angka itonami. Ibotonami. Hami boru bere bebere dohot raja ni anggi doli, raja ni dongan saboltok, baen ma gondang panomonomonna i. Jadi songon i ma di hamu suhut bolonnami. Mauliate. Dison ro do hami mandapothon hamu. Tung na songon dia pe dalannami mangurupi manumpahi ulaonta di bagasan sadari on, otik so sadia pe on hamauliatehon hamu ma. Hata ni natuatua na mandok, asa tintin na tinopa, jari manis do i uli dibaen di ingananna. Otik so sadia pe panumpahion pangurupion sian hami dongan tubu boru bere bebere na opat marga i. Debata ma sai tongtong pasungkop pasupasuna di hamuna. Dibahen i nga boi be tapinta musikta. Laos pasahathon di hamu parmusiknami. Naeng pasahatonnami ma parbue ni na niulanami tu bona ni hasuhuton, baen na hombar tusi. Jadi mauliate godang ma tutu, jumolo dipasahat rohanami tu Amanta Martua Debata. Tarlumobi tu raja ni dongan tubunami na ro mangadopi gokhon dohot jojonami. Di hamuna raja ni dongan tubunami, Tampubolon, dongan saboltoknami Sitompul, dongan sapadannami Silalahi. Suang songon i nang namborunami. Dohot marga Maha, i ma dongan tubu marga Maha. Marga Bere, boru Bere, ibeberenami. Mauliate godang dipasahat rohanami, hami sambona ni hasuhuton, mandok mauliate tu adopanmuna rajanami, Inang Soripada. Di siala di haroromuna, di na ro hamuna pasahathon songon siduamuna dalan mangurupi hami bona ni hasuhuton bolon on. Mansai las situtu do rohanami di sudena hamuna raja ni dongan tubunami dohot raja ni borunami. Ndang tarbalos hami amang raja, Inang Soripada, balos ni na uli na denggan na pinasahatmuna i tu hami. Sian Amanta Debata ma jalo hamu balos ni na uli na denggan na pinasahatmuna i tu hami. Asa dapot tutu songon nidok ni situatua naung dohononnami, asa sititik ma inna tutu siompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe tutu na boi dipasahat hamu songon siduamuna dalan mangurupi hami. Sian Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Asa horas hamu antong dongan tubunami, horas hami nang bona ni hasuhuton. Mauliate. Mauliate. Jadi dos ma roha. Memang jotjot do i sai dibuat di ulaon, alai mamereng waktu hita na marsisiukan. Olo do jolo ipinta, ingkon monang inna maralo musu, dalu malaro dongan, tangiang marsitangiangan ma hita ate, i ma holong na umbalga. Asa dos rohanta ate. Ndang i, nga uli songon i. Antong do sisada hasuhuton do hita annon. Olo sai annon tor ison do hita sude. Ate, unang i tor lari da, ingkon sabarisan do hita dohot suhut. Jadi songon on ma, asa tor dipasahat ma jo parjambaran, ai anggo tu hulahula annon tingki musik i do i mardalan. Tor do hami, asa tarsitiotio i. Mangarade ma raja i tulangnami Siahaan. Molo boi ra sada do pinompar ni Somba Debata dohot bona tulang ate, sada ma hamu tulang rajanami. Hulean hami tingki tu hamu laho manggora. Ison ma hita sude. Ibariba ni suhut, rap suhut hita. Pariompi Somba Debata Siahaan dohot angka rombongan. Baen ma panomunomuonna i. ulos on na boi sipasahatonnami, sude ma i anakkon ni apala laengkon dapotan. Ualu ate. Ualu hamu ate. Ualu. Ia, gabe. Parsagoman ma on tu pahompu sian anak. Pahompu sian anak. Parsagoman ma on tu pahompu boru. Pahompu boru, annon dos rohamuna. Angka ibotonami. Naeng na ise annon manjalo ate, parsagoman do, gabe tulang, 10. Sada ma tu anggi ni laenami on. Oh, jadi hamu, dos rohamuna tu na opat. Songon on ma amangboru, ro usip-usip ni anggingkon dohot anakkon. Ala sada do tulang bona tulang. Gabe, gabe. Sude ma ris nasida na marhahamaranggi. I ma i sude bona tulang dohot tulang. Ala sada do tong, ai tulang i do tong bona tulang, antar i do tulang. I do, gabe, memang i do. Mauliate. Berarti hamu na opat. Kan opat nai ma hamu nuaeng. I do kan? Ris ma hamu sada be. Gabe tulang, alai nga do hata ni bona tulang i da. Olo. Gabe, gabe. Sada ma muse tu ibotona. Siregar, nga i dia? Tu ibotona. Gabe tulang. Sada ma muse amangboru. Gabe tulang, gabe. Ala huboto hami do mulai sian nantoari, amangborungku do na pasahathon ulaon ni on pargellengonnami on. Baenkon amangboru do sada. Ia tarsongon i ma sidohononnami tu amangboru. Amangboru. Gabe, gabe tulang. Ai tulangku do. Jadi songon i ma amangboru. Unang tulang amangborungku be. Antar songon i ma. Na hudok. Mauliate ma tulang, molo hami dua, on do na loja. Au satonga loja do au. Adong do annon tingkina, alai sumaro hamu jaloonnami do i. Gabe, gabe. Hami manjalo i. Gabe, gabe. Jadi, na pas be kan? Tapi ganup hita sude, na pas sude. Sude ma, berarti gabe 16. 16 sude, Bapatua. Piga ma anak nangkin? Anak. Olo, tu jolo ma jo anak jo, asa ibaen. Anak. Iya. Ise do? Tuson hamu anak opat. Gabe. I ma parjolo. Dos rohanta tulang. Daong. Badik do i. Olo. Unang pola manarita angka amangboru ate. Nang pe parjolo pinompar ni, olo, tarida. Olo. Jolo, jolo, jolo. I do. Ison hamu. Olo. Opat. Oke, oke, i do. Opat. Nga rade be tulang. Oke. Boru opat. Tor ro tuson, i do, ai sadalan do i. Boru nami opat ro tuson. I papudi asa boi annon. Olo. Nga. Jadi songon i ma. Martangi-tangiang hita asa unang aha. Ualu. Nga. Marbaris ma hita ualu. Olo. Nga, ualu. Boi ma annon dua hali pasahathon raja i. Olo, olo. Na ualu ma jo parjolo tulang. Songon i ma. Di hamu na malo nami, pande nami. Iya, parmusik nami. Naeng pasahathon ulos herbang ma hami tu angka pidubus ni lae nami on. Baen ma jo gondang na hombar tusi. Halak on ma ro tulang, halak on ma ro. Na marhahamaranggi opat, tuson hamu tu jolo. Iya. Oh. Na hudok ma jo, tong ma boi ma annon i. Son ma jo hamu na marhahamaranggi, baru pahompu sian anak, pahompu sian boru. Ai dua hali mamunta musik nama hamu. Sadi mangalean nai nama on. Ison jo pahompu sian anak. Pahompu sian boru. Pahompu sian anak, son, son. Tuson hamu, tuson. Pahompu sian anak, pahompu sian boru. Iboto nami na tu Siregar. I do. Olo. Nunga. Baru ma. Ion ma par tu na mardongan tubu. Nga pas be ualu, tulang. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu. Iya. Oke. Piga i? Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu. Oke. Nga boi. Jadi songon on ma i, tulang, molo tung pe aturan pahompu sian anak, pahompu sian boru. Asa boi annon diihuthon ompungna on ma parjolo. Ai dos do tuhuna. Olo. Songon i ma na malo nami. Laos torus hamu ma na hombar tusi. Mauliate ma di hamuna amangboru nami. Songon i ma di saluhutna di angka bere dohot ibebere nami. Tung songon i pe di ulos, ulos na ganjang, ulos sihop na hapal, siganjang nampu. Na bolas sipasahat hami di partingkian on di parsarimatuaon ni lae nami on. Sotung manarita badanmuna. Gabe, tulang, gabe. Sai adong ma di tingki ari na mangihut ulaon na lehet muse, ulaon angka las ni roha. Boi lobi nuaeng sian i muse na boi patupaon nami angka tulangmuna maradophon hamu angka bebere nami dohot lae nami saluhutna. Songon hata ni ulos nangkiningan, siganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas di pudian ni amangboru nami on tu ari-ari na mangihut. Gabe, raja nami. Songon i ma jolo hata na boi pasahat hami di partingkian on. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Parjolo, dia lupa tulang, boi do na mandok hata on hulahula songon na mangusabotohon. Gabe, amangboru. Dung simpul annon paradaton ni tataruhon on pinupus ni tondim bapa nami on, tong do nangkok hamu tu bagas nami. Gabe, amangboru. Disi ma hupasingkop hami angka adat na hombar tu hamuna, tulang nami. Gabe, amangboru. Dibahen i, di gokhon dohot joujou nami, nunga ro be hamu tulang, raja nami dohot bona tulang nami. Laos diihuthon angka nantulang nami do, i ma eme na olo marlundu dohot boras sipir ni tondi. Hatahonon nami ma di panjaloan taringot na pinatupamuna, asa boras sipir ni tondi, denggan jala uli ma tong i dibaen di atas ni piring. Debata ma na manggohi angka na uli di hami pinupus ni tondim, Tuhanta Jesus sai tongtong mangiringiring. Udut tusi dipatupa hamu eme na olo marlundu. Molo tung pe gabe dahanon nami angka raja nami, gabe pangalapan gogo na imbaru ma di hami. Alai molo tung gabe sameon nami di tingkina, gabe manguduti ngolu nami ma i tu angka tingki-tingki na naeng ro. Dibahen i laos dipatupa hamu ulos parhitean ni tangiang songon simbol budaya ni halak Batak na marpanghirimon marhite ulos i manangi Debata sian langit ni parlangitan i, mangusehon gok angka pasupasu di hami margogo tangiangmuna. Dibahen i angka tulang rajanami, ro do hami manomba, na tung songon dia pe na boi tarpatupa hami, las ma rohamuna. Hata ni natuatua na mandok, ndang sundat inna pudung, nang pe so sangkot jadi palia, ndang sundat adat dohot uhum, patupaon maradophon tulang hulahula, nang pe apala sipatupaon so sadia. Dibahen i angka rajanami, mangarade ma hamu, asa hupatupa hami angka na hombar. Ngarade hita. Ngarade. Nga. Las dison ma annon, holan sae mardalan on, ito dipadalan ma parjambaran di pudi ate. Somba na gok ma annon dohot, aha, dohot tandosan. Lehon hamu tu boruna. Di hamu parmusiknami. Naeng ro ma hami maniupniup, manggulu pasupasu tu adopan ni tulangnami, baen na hombar tusi. Jadi songon i ma di hamuna tulangnami Siahaan dohot bona tulangnami Siahaan. Molo tung songon i pe somba ni uhum angka rajanami, na boi tarpatupa hami, hami pinupus ni tondim. Martangiang na gomos ma ho tulang, anggiat dipasahat Debata pasupasu gok tu hami marhite angka papagan na lomak, asa boi muse di angka tingki na lehet i, ba boi martambatamba las rohamuna hubaen hami. Songon i ma nang taringot di angka parjambaran juhut, Di bagasan partingkian on molo songon i pe na boi tarsombahon hami, las ma rohamuna. Suang songon i nang dipatupa hami mual na tio, anggiat ma marhite na hupatupa hami mual na tio i, sombu ma uasmuna antong, gabe pangalapan gogo hahipason i di hamuna saluhutna tulangnami dohot bona tulangnami. Hatahononnami songon hata ni natuatua, asa tintin ma antong na tinopa, hodong les ni ruma. Otik so sadia pe na boi tarsombahon hami rajanami, Tuhanta Debata ma sai tongtong pasingkophon pasupasuna. I ma tutu, mauliate ma di hamu raja ni amangborunami. Tangkas do tutu hamu anak ni raja na marroha, dakdanak anak ni na pantas i. Diboto hamu do na laho pasangap hulahula. Hatamu do na elek. Tarida do sian pambahenanmuna. Ndang sangkut pudung, ndang sangkut dadi palia, ninna hamu do nangkin. Ro hamu marsomba. Dalan ni sipalas roha dibahen hamu do tu hami angka tulangmuna. Gabe tulang, gabe. Mardongan hepeng. Mihutur na dangkadangka, dengke ma ebeng-ebeng. Ro hamu marsomba, dohot mardongan hepeng. I ma tutu rajanami. Di tangiangnami angka tulangmuna saluhutna. Di pudian ni amangborunami on, ditambai Tuhanta di hamu angka tiur ni pansarian, gabe na niula, tu tambistarna angka ni on angka dakdanak on, asa boi mangihuthon di kemajuan zaman tu ari-ari na mangihut. Songon hata na matua dohononnami, bagot do na marhalto, niagatan ma i antong tingki marmeang. Horas ma hami na manjalo, songon i ma hamu pargellengonnami na mangalehon. I ma tutu. Boti ma hami di hamuna. Dos ma roha, raja i ma maminta hasahatan sitiotio i. Songon i ma na malonnami, nunga simpul hami mambahen na parsarimatua on tu laenami on. Tinahon na mual tio, nai ma tu panuhatan. Baen ma sitiotio, las padum ma tu hasahatan. Mangarade ma hulahulanami Hutagalung. Horas, horas, horas. Horas, horas, horas. Hujou hami ma raja i hulahulanami Hutagalung. Laos mangihut ma raja i tulangnami Hutagaol. Sada ma hamu tulang rajanami. Naeng ro ma raja i hulahulanami Hutagalung dohot rombongan. Baen panomnomon na i. Abang Rito. Jadi digokhon jou-jou nami tu hamu raja ni hula-hula nami, nunga be hita marsiadop-adopan di pogu ni alaman nami, partingkian on pe hupasahat hami ma tu raja. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Lengkon marpaopusan anak, marpaopusan boru. Ia ulos sian hami 13 ma. 13 tulang, gabe jala horas. Pardalanna. Ualu ma bere nami on. Gabe. Tor maju hamu na ualu. Baru pahompu dua. Sada ma parsagoman. Sada tu pahompu anak. Boru. Sada pahompu boru. Sada ma parsagoman sian anak, pahompu sian anak. Ualu ma tubu ni laengkon. Gabe, gabe tulang. Ris ma nasida sude ulosan nami. Gabe, gabe. Dung i muse, lehon nami muse parsadaan tu sude pahompu sian anak. Gabe raja nami. Tu sude ma muse pahompu sian boru. Sada parsanggoman. Olo. Pahompu sian boru, asa dos roha annon, atur hamu ma. Sada ma tu nasida na marhahamaranggi. Dos rohamu na opat. 11. Sada ma tu iboto nasida. Siregar. Siregar. Iya. Sada ma tu na padinggan-dingganhon, pasauthon ulaon on. 13 ate tulang. Ima raja nami. Gabe jala horas. Lot ma dua hali tong mangalean raja nami, ualu ma manang na 10 parjolo ate. Oh, i do? Olo, unang. Lima bulus? Unang gabe ma hupaseksok annon tulang. Oh, oke ma. Olo. Apala bere, beremuna ma jo parjolo. Jadi, amang parhusip nami. Ala laho. Tiop, tiop au, tiop au. Didi. Olo, pette jo. Olo. Nah, tiop. Oh iya, tunggulah. Sabar. Nah, inang uda. Inang uda. Mana siapa? Seli, Seli. Apa ini apa kurang lebih bayon? Saya digoaran. Ini nah, mana? Mana? Namu inang. A piga? Ualu, ualu ma parjolo tulang, ualu. A piga? Ualu parjolo. Unang gabe asal tabellean. Asal ma i tu pinani i do maksudna i do. Namu. Dia ma tu. Tor ibagihon ma si 13 i, alai ualu jo ma parjolo antong. Tipamu. I do. Habis? Habis? Masih ada? Yo. Udah? Namu. Tipamu. Udah. Sampai kan? Habis? Ada lagi? Masih apa? Tapi 13. Iyalah, inilah berarti ya. Iya. Oke. Nah, pintor ma tulang musik i. Songon sinangkaning do da, hita do ro mangalap da. Jadi, amang parmusik nami. I do. Ala laho mangampehon ulos nama hami tu bere nami on. Asa baen ma gondang na partusi. Sini maju, pahompu sian anak. Sini. Pahompu sian boru. Na marhahamaranggi, dos rohamu? Na marhahamaranggi. Iboto nami. Iboto, iboto. Iboto nami. Siregar. Nah, jalo hamu gondang. Jalo hamu gondang na ningku. Olo. Nga be? Jadi songon i ma amang partusi nami. Ala laho mangulosi pahompu ma hami, baen hamu ma na partusi tong. Jadi ala mandokkon hata angka dahulu nama ate. Ho ma pang manambai na. Mauliate ma. Jadi songon i ma, amangboru. Gabe, gabe tulang. Hira singkop ni ulos sitorop rambu. Molo tung pe songon i na boi tarpatupa hami, apalagi bagi songon ombas on. Sai las ma roha ni badanmuna, dipasupasu Tuhan ma aha rongkas rohamuna. Gabe, gabe. Jadi molo tung pe ate angka bere, songon i ulos na boi tarlean hami sian tulangmu. Las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Asa songon torop ni rambu ni ulos i ma di hamuna saluhutna pinompar ni laengku na jumolo, na jumolo on. Dipasupasu Tuhan di hamuna angka anak dohot boru, di hamuna saluhutna angka pinompar ni laengku na sarimatua on ate. Gabe, gabe. Asa songon nidok ni natuatua ma sidohonon nami. Asa na martano-tano ma rangging marsiranggongan di hamu angka berengku saluhutna. Molo tung pe hita padaodao, tentu ma tongtong marsigomgoman. Ima tutu. Asa binsar ma mata ni, asa Asa binsar ma inna boltakan ni mataniari, hasundutan na boltakan ni bulan. Tubu ma di hamu anak na malo mansari dohot boru ma tong sipudun jambulan. Ima tutu. Sahat ma solu, sahat ma inna tu bontean di Tigaras. Sahat ma hita gabean jala sahat tu parhorasan. Huhut ma hita tu gabean. Ima tutu. Jadi hulala, tanggo inna pinggol ni hirang, tabo na marpariban. Rap do ra ison diboan hamu pamoruonmu pariban ni suhut. Hulala, partusina ma ate. Baru pasahat hami ma tu boru nami. I do. Tulang. Jadi songon i ma amangboru. Olo, olo tulang. Jadi pos ma roha di ari-ari naeng ro, adong ma tingki ni ate. Gabe, gabe. Antong songon i ma amangboru. Ra molo sian tulang manaruhut manang tulang mangihut nangkining hamu ma patuduhon. Alai molo sian ala dua do hami na ro dohot sian hulahula na marhahamaranggi. Olo, olo. Na tontu sahali nga iboto hamu, iboto nami ma. Olo, i do. Sada na. Jadi dos ma i ate, sada ma musikmu tulang asa huaturhon. Olo, molo tolu tamba tolu langsung ma. Ono ma ate. Antar songon i ma. Tu Songkop ang, siangkangan, Sigunawan. Binohor kon calonna do i. Jadi santabi asa iboto hamu angka boru nami sada. Nah, boru sada tu son. Molo tulangmuna sian Medan, ima tulang na robot, hasahatanna dison do da. Alai molo so iboto nami hulahula baru na sian pahompu sude sada. Nga iboto hamu. Pahompu sude sada. Ia. Jadi tu na marhahamaranggi, tor i pudi ho natuatua, nga i dia boru Hutagaol i? I pudi ni halak i ma ho. Ala na marhahamaranggi ma goarna. Ndang i, sada ma muse tu anak i, nga i dia boru, na mangalap boru Pakpahan. Ingkon sahat do tu gelleng ni suhut. Nga sahat sada ate. do na ho do, asa toho na marhahamaranggi. Tu beremu ma sada tong tulang. Nga i dia, ianakhonta. Aturhon ma. Nga i dia. Ala na marhahamaranggi do da, so tung gabe pilih pikir hamu. Nga i dia. Onom, asa pas. Nga pas be kan? Nga rade be tulang. Olo, amangboru. Jadi, asa mangarade hamu pande nami. Di hamu pinompar ni amangborungku Sitangpubolon naung sarimatua on. Gabe, gabe tulang. Pinantikhon hujur inna di topi ni tapian, tusi pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Hei! Dapothon ma amang pande nami, asa huliathon hami pahompu nami on. Jadi, songon i ma amangboru. Gabe, gabe tulang. Sai ganjang ma barita gabe, barita horas, dison di angka pinompar ni bere nami on, tu joloan ni ari on, tung pe songon i, na boi tarpatupa hami ulos na ganjang sitorop rambu, marboa baenon ma hamu, i dope na boi hupatupa hami, las ma rohamu saluhutna keluarga ni amangboru nami, sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, toho di rondang ni bulan, sai sahat ma saluhutna angka cita-cita ni pahompu nami, ganjang ma umurna, gabean jala diramoti Tuhan. Ima tutu. Songon i ma sian hami Hutagaol amangboru. Gabe, gabe. Ise dope angka rombonganmu angka raja nami? Tulang nami Situmeang. Nga? Hulahula nami Tampubolon Sianturi. Nga? Mauliate ma. Punguan, toho do memang nunga sarimatua lae nami on. Alai na nidok na disi molo tung marsirang pe daging dohot tondi, na songon dia pe situasina tongtong do dok roha. I do sisosohonon nami tu ho ito dohot hamu keluarga dison. Adong do hata na tarsurat di Pilippi 1 ayat 21 na mandok, Jesus do hangoluanku, alai laba do anggo hamatean. Alani ito, na mangolu on, didok na malo, sipata jongjong do itongku, sipata madabu. Alai molo pos do roha nami di keluarga Tampubolon dison, molo marpos ni roha do hamu tu Jahowa, ingkon umgodang do di hamu na jongjong. Alani ito, sisosohonon nami tu hamuna. Unang ma tungki huroham ito, huilala nangkin mulai sian nangkin huparrohahon ito. Angka pinomparmon ma bereng ito. Pinomparmon ma na i riburna i tu joloan ni ari on asa tarpasupasu on. Anggo laengkon do nga i tingkina panjou ni Tuhan i. Alani ito, dohonon ma songon nisidok tua tu hamuna saluhutna pomparan ni lae nami on. Tu ma inna tambinsu di bona ni pinasa. Sai martambatamba ma di hamu tu joloan ni ari on angka na bisuk dohot boru na uli basa. Ima tutu. Ganjang inna, balga inna tiang ni ruma, umbalga ma nian tiang ni sopo. Nunga ganjang songon i umur ni lae nami on, sai umganjangan ma umur ni hamu angka na umposo. Ima tutu. Nuaeng dison hami sian Tampubolon, hulahula ni hulahulamuna. Sesuai tu tonggo raja na bodari, ro do hami mamboan ulos na ganjang dohot ulos torop rambu, ulos na hapal godangna tolu. Alai anggo didok rohanami an nian, ingkon ris do hamu sude, alai di dos ni rohanta i ma tapangke, i ma sesuai tonggo raja na bodari. Tolu ma sipatahon nami. Alani hamu ma hulala hasuhuton martampu bolon mangaturhon. Alani hulahula ni hulahula nami do sian Hutagalung, ingkon tu pinompar ni natuatua on ma hapeakan ni i. Sada ma i tu anak, sada tu boru, sada tu pahompu. Gabe amang, gabe. Dos rohamu. Dos sahalak. Sada iboto nami tuson. Dos rohamu, ise ma hamu manjalo? Sigunawan ma inna. Olo. Alana Tampubolon mangeppehon ulos on, asa dapot rongkap ho. Ito nami sada tuson. Pahompu sada. Sisada jalo ma na dua i, pahompu sian anak dohot sian boru. I do. Nunga siap, amang boru? Nga rade be, nga rade be. Amang pargoar pargonsi, naeng mangarahon ulos ma hami. Baen hamu ma gondang na hombar tusi. Jadi boha, nga simpul be, nga singkop be. Jadi ulala tarsongon i nambara raja ni amangboru. Gabe, gabe. Asa bulus tasimpuli ma dang i, asa baen ma hata panimpuli ni i, angka hata pasupasu i. Asa pinantikhon hujur ma inna di atas tepian. Ba tu dia pe mangalangka, sai tongtong ma dapotan angka parsaulian. Songon i ma sidohonon nami panimpuli na, mauliate ma. Mauliate ma di raja i hulahula nami Hutagalung. Songon i nang di angka pariban ni suhut, tanggo inna pinggol ni hirang tabo na marpariban ni sisada hasuhuton ma hita di panumpakionmuna di hami bona ni hasuhuton. Suang songon i ma nang di raja i tulang nami, hulahula ni hulahula nami raja i Hutagaol. Suang songon i nang di hulahula na marhahamaranggi Hutagaol. Sahat tu hulahula ni hulahula nami Situmeang, Sianturi, Tampubolon. Mauliate ma di rombongan ni raja i hulahula nami. Tarlumobi di angka huntihunti ni nantulang nami, inanta soripada, anggiat ma tutu gabe pangalapan gogo i bohal ni ngolu nami di angka eme na marlundu, suang songon i nang boras sipir ni tondi. Anggiat ma tutu tu angka tingki na naeng ro, martinangi ma Debata, manangi angka sudena saluhutna tangiang pangidoanmuna, manjangkon partondion nami marhite haporseaon nami. Dibahen i angka raja nami, laos dipatupa hamu dalan ni angka tangiangmuna, i ma ulos herbang, herbang ma tutu tangan ni Debata mamasumasu ngolu nami tu angka tingki na naeng ro, anggiat marhite Tonti ni Debata digomgom ma saluhutna pomparan ni natuatua nami on. Anggiat ma tutu marhite ulos herbang i, anggiat sangkot angka na uli na denggan marhite angka gogo ni tangiangmuna. Dibahen i angka raja nami, taringot di angka na mamalosi na uli na denggan, dos do di hami nangkokna dohot tuakna taringot di angka hulahula. Songon dia hami sian mulana, songon i do nang sahat tu panimpulina. Dibahen i, ro do hami manggulut angka pasupasu marhite gogo ni tangiangmuna, marsomba sampulu jarijari unduk nang simanjujung, alai tung songon dia pe annon na boi tarpatupa hami. So tung manarit hamu angka raja nami, alai martangiang na gomos ma hamu, anggiat manjangkon partondion nami. Dibahen i, angka tulang nantulang raja nami, atur hamu ma barisanmuna, asa ro hami mandapothon hamuna. Rade hita di hamu parmusik nami. Naeng ro ma hami mandapothon raja ni hulahula nami dohot rombongan saluhutna, baen ma musik na hombar tusi. Jadi tong do patangkason ate. Jadi dos ma roha hasahatan sitio-tio ma tulang sian hamu ma. So, maksudhu nian amangboru, jolo mauliatehon hami jo pambahenanmuna tu hami. Eh? Jolo mauliatehon hami jo haroromuna tu hami ningku nian. Oh, i do. Dos ma hamauliatehon hamu las disi ma hasahatan sitio-tio. Iya. Mauliate ma, gabe ma jala horas di luluan na sarimatua. Jadi mauliate ma amangboru, huida hami do burjumuna. Tanda do hamu anak ni raja na malo mansari. Hubereng hami panomba-nombamuna tu hami, las do rohanami. Dibaen hamu las ni rohanami, dilehon hamu hami minum aek na tio. Dohot juhut si na marsoa do ara. On pe raja ni amangboru. Sai asi ma roha ni Tuhan. Sai lam tambai ma di hamu angka pasu-pasuna sian on tu joloan on. Asa songon didok ni na matua, nihutur inna tutu dangka-dangka angka badabu inna ebeng-ebeng. Las do rohanami baen hamuna, las huhut marbonga-bonga tangannami pangke hepeng. Jadi on pe amangboru, asa dohononnami ma songon didok ni na matua. Asa niiris ma inna timbaho, binahen ma inna tu parsale-salean. Asa horas ma hami na manjalo, asi ma roha ni Tuhan, ditumpai ma di hamuna balos ni angka na lelean. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Jadi amang pandenami. Jadi sai on marsipanganon asa mangarade do sahuta. Nga singkop be saluhutna acara sian hami, asa baen ma. Gabe raja nami. Songon didok ni na matua, asa huta Simanindo donok ni inna Totoba. Pusik buhut inna panatapan. Baen ma sitio-tio, las padomu ma tu hasahatan. Horas! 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 Jadi songon i ma di angka raja ni boru dohot dongan sahutanami, ala marsipanganon nama asa tapabolak. Rade be, di hamu parmusik nami, naeng ro ma mandapothon hami raja ni hula-hula nami, baen ma panomu-nomuonna i. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahula nami taringot di angka panggoraon, nunga be singkop hamu dison, hulean hami ma tu hamu tingki angka raja nami. Parjolo ma sian bona ni ari Simanjuntak. Bona ni ari nami Simanjuntak. Mauliate ma tutu. Ima tolu ate. Jadi molo didok bona ni ari sugari ro pandolok Masihul, ingkon dapotan do i. Alai ndang ro, hamu ma sada na marhahamaranggi. Ison. Alai unang jo, baru anak ma sada, boru ma sada. Maju ma anak dohot boru tuson. Dos rohamu manang na ise, marganti-ganti hamu. Sisada panjaloan do i. Nga dia na marhahamaranggi hamu? Olo. Masuk ma tu jolo on, tolunsa. Tolu kan, baru na marhahamaranggi. Masuk ma jo sada. Idia boru Simanjuntak? Ah, on ma helamuna tulang, sian na marhahamaranggi. Ima nian ma, asa iboto marga Simanjuntak. Ho ma muse ison. Torus ho. Oh, na mula son. Bona ni ari do na marhahamaranggi. Sada ito nami ro muse tuson. Asa onom. Dos rohamu. Iya, nga rade be tulang ompung doli. Hamu do rekokna. Pola pintaonmu gondang pasahathon on. Boi dipinta tulang. Oh, asa bagak ate. Amang parmusik nami. Goarna ma da i na mambaen ulos, ulos ni angka pargellengonna. Na hombar tusi baen gondangna, asa iulos halak on. Torus ma, unang awe rekok. Jadi hulala i nama sian hamu? Ina hata sian marga Simanjuntak ate. Oh, i do. Asa huju hami, pasahat hami ma tu raja i hulahula na marhahamaranggi Sidabutar. Molo songon hami namboru, tong ma sada tu namboru nami, dungkon ni na dua nai, hamu ma amangboru mangan. Oh, mauliate. Tuson ma ho nande. On ma borumuna i dohot helamuna i. Sahat ma muse sada tu anak, marganti antong. Sada ma muse, ai adong di buka. Oh, nga songkon sada, sada ma tu iboto nami Siregar. Nga i dia. Asa pas tolu. Ai na so adong manjou au tor maringkati da. Nga rade be kan? I do. Nga rade be tulang Sidabutar. Jadi mauliate ma, las be hamu ma gondang na hombar tusi. Iya. Sahat ma muse partingkian on tu hulahula na marhahamaranggi Pasaribu. Jadi mauliate ma, sesuai paket do na budari. di keluarga nami. Sada ma tu lae nami, iboto nami. Tor tusokkon na tua-tua. Olo, na dua nai tong ma hamu mangaturhon amangboru. Jadi aturan tu anak tu beremu do sada. Olo. Alai ala dao angka inganan. Oh. Molo tung pe sada holan tu na tua-tua on, la igomgom ma i anakkonna ate. Gabe, sada ma tu anakna muse, sada tu boruna. Olo. I do. Ho ma tu helanta, termasuk ma ho muse i pudina. Ho. Amang na malo nami. Asa hupasahat hami parhitean ni pasupasu tu amangboru nami. Baen ma hombar, gondang na hombar tusi. Jadi, Simanjuntak nangkaning dua, asa boto hamu. I do. Uduti ma tulang, i nama singkopna. Jadi ulala songon i ma, mangke ma partingkian. Oh, i do. Pinasahat ma partingkian tu hamu. Jadi mauliate ma di hamuna. Bona ni ari Simanjuntak, hulahula na marhahamaranggi Simanjuntak, hulahula na marhahamaranggi Sidabutar, sahat tu hulahula na marhahamaranggi Raja i Pasaribu, di angka tulang nantulang nami saluhutna, di angka hunti-huntimuna, mauliate ma angka nantulang, anggiat ma gabe pangalapan gogo hahipason i, margogo hami mangula ulaon nami manguduti angka ngolu siganup ari. Suang songon i ma nang di angka ulos herbang na pinasahatmuna, ulos sangkot, herbang ma tutu tangan ni Debata mamasumasu angka pomparan ni natuatua on, jala sangkot ma angka na uli na denggan marhite angka gogo ni tangiangmuna. Dibahen i angka raja nami, dos do di hami nangkokna dohot tuakna. Songon i hami mamuhai, songon i do nang manimpuli. Dibahen i ro do hami marsomba tu adopanmuna. Tung songon dia pe annon na boi tarpatupa hami, las ma rohamuna. Parmusik nami, naeng ro ma hami mandapothon raja ni hulahula nami, baen ma musik na hombar tusi. Atur hamu, molo boi dua baris, dua baris ma. Songon i ma di hamuna hulahula nami, bona ni ari Simanjuntak, hulahula na marhahamaranggi Simanjuntak, suang songon i nang raja i Sidabutar dohot Pasaribu. Molo tung songon i pe angka raja nami, na boi tarsombahon hami, na mangguluk pasupasu do hami tu adopanmuna, anggiat margogo tangiang ni angka raja i. Tung otik so sadia pe i, molo tung pe pos do roha nami, tung so manarita ma tondimuna, molo tung pe manarita nian di angka parbadanon. Alai pos do roha nami, tongtong ma hamu togu martangiang tu Debata, anggiat manangi Debata tu angka bere ibeberemuna tu angka tingki na naeng ro. Taringot di angka na hupatupa hami, hata ni natuatua na mandok, asa mardalan ninna parbabo manopinopi sian robean, horas ma hamu hulahula na manjalo angka sinamot na pinatupa nami, ditumpahi Debata ma di hami raja ni borumuna na mangalean. Siboan ma hami raja nami. Jadi, mauliate ma di keluarga nami marga Tampubolon. Diterek hami do ias ni rohamuna angka lae, sai anggiat ma tong singkat ni tu angka na mangihut on, na pinatupamuna tu hami angka hulahulamuna, tu gabena angka niolamuna, sinur pahanpahanmuna, tu horasnamuna. Antong dohonon nami ma songon hata na matua, songon panempon ni simonangmonang, asa ganjang ma inna tiang ni ruma, ganjangan ma tiang ni sopo, nunga ganjang umur ni nami na matua on. Sai ganjang ma tong umur di hamu angka na umposo. Emma tutu. Songon i ma dos hurata, lae. Las pinta raja i ma. Mauliate ma. Mangarade ma hulahula na marsiap pakpahan nainggolan. Songon i ma, amang na malo nami. Ala nga simpul persoalan nami, baen hamu ma sitio, las padao ma tu hasahatan nai. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Hujou hami ma hulahula parsiat manang na naposo. Raja i Pakpahan, Nainggolan, Manalu, sada ma haroromu angka tulang nantulang raja nami, tarida ma annon i di angka pandohanmuna. Ah, masijolo i ate, molo pe parpudi jolo panggoraon nangkaning Manalu, jumolo jo Manalu. Di hita Manalu boru bere ibebere. Dohot dongan tubu nami sian Toga Simamora, Purba dohot Debata Raja. Sauduran hita di goragora ni amangborunta. Di hita saluhutna pomparan ni Raja Sonang, di gokhon ni joujou ni amangborunta marga Tampubolon, asa rinding hita dison pasahathon na hombar sipasahatonta. Mauliate ma. Di hita Nainggolan, suang songon i anggi doli Siregar. Asa rap hita dison di joujou ni laenta. Jadi, boi ma martangga panjojori, antar pajonok angka nantulang ma. Parjolo ma rombongan ni raja i Pakpahan, baru Nainggolan, baru Manalu. Nunga be tulang, rade hamu. Di hamu parmusik nami, naeng ro ma hulahula raja i, hulahula parsiat. Baen na hombar tusi. Jadi mauliate ma di hamuna raja ni hulahula nami di gokhon dohot joujou nami angka tulang. Jadi ima jo tulang sian hamu ate. Ima ulosna sesuai tonggo raja datang. Mauliate, hulean hami tingki tu Raja Nainggolan. Nampuna merek Nainggolan. Jadi songon i ma di hamu lae nami, dison diboan hami do ulos sitorop rambu. Gabe tulang, gabe. Tong do songon na tahatai na bodari, tolu ma sian hami Nainggolan. Gabe, gabe. Jadi pasahat hami ma sada ma tu boru nami. Olo. Tor maju ma ho. Molo borumi ndang dison tulang, alai anggo simatua ni borumu lengkap do dua nini ro. On ma manjalo tohonanna. Sada ma muse tu anak ni lae nami. Oh, gabe, ro hamu tuson. Marganti. Marganti parsanggoman. Ise pe taho. Sada ma muse tu ibotona. Oh, dos rohamuna opat muse. I do, marganti soring. Nga hudok au na so adong do manjou, atur maringkat i da. Nga lengkap be tulang. Nga, songon i ma parmusik nami. Baen hamu ma na hombar tusi. Hupasahat hami ma tingki muse tu raja i hulahula nami Manalu. Mauliate raja ni amangboru nami. Hombar tu angka dos ni rohanta na bodari, tongtong do sian hami tolu ulos. Gabe tulang. Alani naeng hatahonon nami ma ulos on, ulos na mura do on raja ni amangboru. Alai pintapinta nami do i murah ma rejeki di hamu. Gabe tulang, gabe. Jadi pardalan ni ulos tarsongon on ma raja ni amangboru. Gabe tulang. Boha do boru Manalu i ro do? Mauliate, simatuana tong na ro dison. Simatuana. Olo. Sada ma i tu boru nami i. Tuson ma tu jolo. Nang pe simatuana. Olo, alai nijalo ni helamu dohot borumu ma i. Mauliate. Coba. Na paduahon, hamu ma mangaturhon. O, tong ma songon na ibaen ni Nainggolan nangkaning ate. Sada si anak, sada boru. Dos rohamu. I do. Jadi songon i do, Bang, di hita na marhahamaranggi, tolu do ompunta, sada be ma hita. Ho jolo, Ompung Edo. Nga lengkap hamu. Nga gabe tulang, gabe. Amang na malo nami, naeng ro ma hami laho pasahathon ulos sangkot, ulos gabe. Baen ma laguna di hami, Di Pardalanan Jesus di Ngolungku, baen ma. Oke, togu. Marta Pakpahan dohot Nainggolan. Tarsongon i ma raja ni amangboru, gabe tulang, gabe. Na boi dipatupa hami angka hulahula na tolu marga i. Gabe, gabe. Anggiat ma tong ampe di parsobuan tuat di abara abing di abingan, sude angka pasupasu ni Tuhanta tu hamuna. Alani, naeng paidon nami ma nian hasahatan dohot sitiotio, atik adong na naeng sidohononmu tu hami. Ndang hualusi hami dope tulang. O, baen ma, baen. Mauliate ma di raja i, hulahula nami Pakpahan, Nainggolan dohot Manalu. I ma di hulahula anak manjae ma i. Dibahen i angka tulangna tulang parjolo, dohonon nami mauliate godang. Di angka huntihunti ni nantulang, anggiat ma tutu i gabe dahanon nami, gabe marbosur hami manganhon i, gabe marhahipason hami, gabe margogo hami di na laho manguduti angka ariari ni ngolu nami tu angka tingkitingki na naeng ro. Udut tusi dipatupa hamu do parhitean ni tangiang songon simbol budaya ni halak Batak, marhite ulos herbang na marpanghirimon na mangolu hita marhite haporseaonta, tangihon ni Debata ma tangiangmuna, manjangkon ma partondion ni hami angka gellengmuna tu angka tingkitingki na naeng ro. Di na pinatupamuna, tung las rohanami, anggiat ma tutu tu angka tingki na naeng ro, boi hita marsaor di bagasan dame sada rohanta di hita na marhulahula boru. Songon na hudokhon nangkaning, dos do di hami nangkokna dohot tuatna, taringot tu angka arga ni hulahula. Ndang ala tulang pamupus dohot hulahula bolohan amang arga di hami. Saluhutna hulahula nami, mulai sian pertama sahat tu na manimpuli, hamu ma nuaeng raja nami panimpuli ni angka horong ni hulahula, dos do di hami tuhutna. Dibahen i ro do hami tong mandapothon hamu, patuduhon balga ni holong ni roha nami, dalan nami pasangaphon hamuna, alai marsomba hami angka raja nami, molo tung otik so sadia pe na boi tarpatupa hami, las ma rohamuna. Dibahen i tor bagak jo tulang, tor pajolo jo tuson, nga hona las ni ari na i pudimi, pajolo hamu tuson, pajolo hamu. Nidophon roha. Tor bagak unang gotap barisan on antong, muti. Ai anggo horong i do, ala rombongan ni an ingkon di pudina ndang pola, bagak ma barisanmu. Tor boi dua baris. Ison deba, i do i. Pajolo tulang tuson. Pajolo hamu tuson. Pajolo hamu tuson. Pajolo hamu. Asa dua baris, i do. I do. Parmusik nami. Naeng ro ma hami mandapothon raja ni hulahula nami. Baen na hombar tusi. Habis. H.Pakpahan Nainggolan. Sada rohanta laho manghamauliatehon. Hupasahat hami tu tulang Nainggolan. Sada hatanta. Mauliate ma di hamuna raja ni pargellengonnami, raja ni amangborunami. Didok hamu nangkaningan i tangkas hutangi hami. Jari-jari sampulu, pasampulusadahon simanjujung. Hape sian las ni rohamuna, dibaen hamuna do marbunga-bunga tangannami raja ni angka amangboru. Gabe tulang, gabe. Hami pe tong angka hula-hulamuna Pakpahan, Nainggolan dohot Manalu. Martangiang ma tu Amanta Debata, anggiat lam marbunga-bunga sude angka na niula ni tanganmuna. Gabe. Didok na tua-tua, raja ni amangboru, ianakhon hamu tu dolok mangalap pasu-pasu, mardalan hamu antong di na hornop, sai dapotan ampang-ampangan na lomak. Tuat hamu tu toruan, sai dapotan aek na tio. Gabe. Asa bagot na marhalto na niagatan di robean. Horas ma hami hula-hulamuna manjalo, songon i ma hamuna na mangalean. Boti ma hami. Las hasahatan sitio-tio i hator pinta. Mauliate ma. Raja i ma. Amang na malo nami. Nunga tung mangarade ma simatua ni boru nami sude. Huda ho ma i tio, binaen ma tu panuhatan, baen damang ma di hami sitio-tio, las padomu dohot hasahatan. Sada, dua, tolu, horas, horas, horas. Di hita rombongan tonga Simamora, rata bagi. Ya, tonga tua, tonga tua. Tonga tua ma bagi. Hujou hami ma simatua ni boru nami na 70. Hita simatua ni boru Marpaung dohot Napitupulu. Ala nunga ro panggorong ni raja ni hula-hulanta, marnatampak ma hita tuson. Saluhutna ma Marpaung Napitupulu. Songon i ma nang boru dohot bere dohot ibebere. Marnatampak ma hita tuson, ala nunga ro gora-gora ni hula-hulanta. Jadi songon i ma nang di hita marga Lubis. Asa ro ma son di jou-jou ni simatuanta raja i Tampubolon, asa ro hita ison. Songon i ma nang pinompar ni ompunta na marata dohot boru marsada. Asa ro tuson. Songon i ma nipangidohon dohot las ni rohanta. Olo, tarida ma annon i. Nunga, parjolo do hugora, Marpaung. Sahali nai huulahi. Di hita pinompar ni ompung i Raja Sunan Maila. Tarlumobi ma Marpaung dohot Napitupulu. Boru, bere dohot ibebere. Ala nunga ro panggoraon ni raja ni hula-hulanta. Marnatampak ma hita tuson. Ia, Lubis, Simamora, Sianturi, Pangaribuan, Sihombing, Manik, Situmorang, Butarbutar. Nga, molo hami di angka iboto nami. Sian hami Lubis, tomu-tomuonmu do tong simatuamuna do on. Tong do tomu-tomuon simatua da. Olo, Simamora. Ala ro gokhon ni marga Tampu di hita. Di hita na marga Tampu, Simamora, Purba, Manalu, Simatua ni Boru. Asa marnatampak hita jo. Pato, pato. Di hita na marga Tampu. Sudah, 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 kita sudah. Kita sudah. Termasuk kita, Mang Kusa, termasuk kita. Mundur, Mang Kusa, mundur. Bapak, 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 Boru nami. Tapajolo inang tuson, tapajolo. Halo, tapajolo tuson. Unang gabe hona ari annon angka inanta. Jadi asa unang pasenjang imana, bereng be ma angka horongna ate. Molo di jolo raja parhatana, di pudina ma angka uturanna ate. Oh. Jadi mauliate ma. Asa martanggapan jojori, parjolo hujou hami ma marga Napitupulu simatua ni boru nami. Baru annon Marpaung. Molo tung pe sian Sonak Malela annon, i do ra i ate. Gabe, gabe, tulang. Jadi dos rohanta ate, martanggapan jojori ma tabaen martingkian hita. Jadi tapados rohanta. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamu raja ni hulahulanami, dison ro do hami simatua ni borumuna, sian Napitupulu laos udut ma i dohot Marpaung, sada ma hami. Olo, rajanami. Gabe, gabe amangboru, namboru. Rajanami raja bolon, raja ni hulahula. Tung mansai las do rohanami dung sahat hami tu pogu ni alamanmuna. Tangkas huparrohahon hami di las ni rohanami. Hubereng hami di os ni roha ni angka raja ni hulahula i. Toho ma tutu songon hata ni na matua, tampakna do rantosna, tong rini tahi do gogona. Tung mansai las rohanami rajanami. Anggiat ma antong annon di pudian ni amang simatuanami on, pangidoannami di hami angka raja ni borumuna on, tongtong ma antong hamu di bagasan las ni roha, asa gabe mantap pasupasu di ulaonta di bagasan sadari on. Gabe amangboru. Rajanami raja bolon, raja ni hulahula. Di haroronami, laos huboan hami do songon singkat ni dalannami na laho manumpahi hamu raja ni hulahulanami. Alai rajanami, manang tung songon dia pe annon di singkat na hupatupa hami di nasa na tolap ni gogonami, ndang ala ni hotnami rajanami, alai martangiang ma raja i tu Amanta na martua Debata, anggiat ganda ma antong angka hasihadohot di hami raja ni parboruonmon, asa boi laho jagar jala pasangaponnami hamu angka di tingkina. Asa dohononnami ma songon hata ni na matua di singkat ni songon silup-silupan ni na huboan hami. Asa jolo ditiktik ma inna, asa digolpa, dibahen ma antong hotang pangarompuna. Tung otik so sadia pe na boi tarpatupa hami raja ni parboruonmu na laho manumpahi raja-raja ni hulahulanami, rajanami, martangiang ma hamu antong tu Amanta na martua Debata, Ibana ma na mambahen godang di angka pasupasu. Songon i ma sahat ni hata sian hami raja ni parboruonmuna Napitupulu dohot Marpaung. Marpaung. Sahat ma muse tu simatua ni boru Lubis. Dos rohanta angka. Nah. Jadi di hami simatua ni boru Lubis, molo hami sabotulna di Borno on ala saringkat do. Ndang na saringkat. Punguan sian na marato diboto hami. Gabe, gabe amangboru, gabe. Jadi dos rohanami adong dipatupa hami songon baen pe dipapungu hami sian boru, bere, ibebere. Las ma rohamuna angka hulahula. Gabe amangboru, gabe. Sai asin ma i tutu tu sira, manis ma i tu gula, baenon ni angka hulahulangku songon tolap ni gogonami pargellengonmuna marga Lubis. Mauliate amangboru. Amangudangku. Sada hata ma hita. Korokong se tu Simamora ma. Simamora. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita na pungu dison. Di siala naung niala Tuhanta, i ma natuatua na tahaholongi on. Dison ro do hami simatua ni boru, i ma sian Simamora. Dison diboan hami do hira songon singkat ganti ni ilu, nata godang na so sadia. Tung songon dia pe annon na boi tarpapungu hami, ba unang ma nilina ibereng hamuna. Martangiang ma hamu tu Amanta Debata tu angka ari naeng ro, sai umbalga ulaonta sian on tu angka tingki naeng ro. Songon i ma hata sian hami simatua ni borumuna, boti ma. Simamora ma i ate. Dia adong ison Sianturi? Tong do martangga pajojori, ndang ro nasida ate. Pangaribuan, gabe jala horas. Sihombing, gabe jala horas. Manik, gabe jala horas. Situmorang, gabe jala horas. Butarbutar, gabe jala horas. Na opat i ma nuaeng parjongjong di angka simatua ni borunami. Dibahen i, molo jolo pasahatonmu do rasa humauliatehon hami ate. Hamu ma amangboru maminta musikna. Di angka na hombar marsiadopadopan ate. Di dia hula simatuana Napitupulu iadopi. Di dia simatuana Marpaung iadopi. Da, hamu na opat. Jadi songon i ma di hamu na malonami. Ro ma hami angka na pasahathon sipasahatonnami las ni rohanami. Hami angka raja ni parboruon ni raja ni hulahulanami on. Rajanami raja bolon. Na pandenami, baen hamu gondangnami na hombar tusi. Parjolo Napitupulu, Marpaung. Marsiadopadopan antong. Mauliate ma di hamuna amangboru nami, namboru nami, simatua ni boru nami, marga Napitupulu, Marpaung, Lubis, Simamora. Tung balga do holong ni Debata, dipasahat hamu do tu hami hulahulamuna angka na hombar. Naung dijalo hamu sian Debata pasupasu, dipasahat hamu tu hami hulahulamuna. Ndang ala ni angka burju ni boru nami on ra marsimatua ate. Ndang ala ni burju nami ra marraja ni boru. Alai holong na sian Debata diboan hamu, dituturi Tondi ni Debata roha nang pingkiranmuna, gabe roha na marpangoloi hamuna maradophon hami hulahulamuna. Tung las do rohanami amangboru, namboru, las dipatupa hamu na pinasahatmuna tu hami, i ma ringgit sitio soara, dalanmuna laho mangurupi manumpahi hami hulahula marga Tampubolon. Holan hata mauliate do angka amangboru, namboru, na boi tarpasahat nami di partingkian on. Molo tung pe angka na adong hurang lobi di angka parrohaon pangalaho di hami hulahulamuna, marpos ni roha do hami, angka na burju do hamu simatua ni boru nami. Unang marnaloja hamu. Dia adong angka husuru hami, jala adong huigil hami sian hamu, na pinasahat ni Debata ingkon leanonmu do tu hulahulamuna. Ai i do Debata na diida. Dibahen i, taringot di angka tumpak, i ma pangurupion sian hami, di hami hulahula marga Tampubolon sian hamu simatua ni boru nami. Hatahonon nami songon hata ni natuatua, asa bagot do inna na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami manjalo, manggomgom sinamot na pinatupamuna, dipasupasu Debata ma di hamu simatua ni boru nami na mangalean. Jadi, molo di angka hata ni adat amangboru, namboru, ro do nian hami manabenabei hamu. Alai tangiang ma hupasahat hami tu Debata, anggiat ditongos Debata Tondina na badia, mangalehon gok angka pasupasu hahipason di pardalanan ni ngolumuna tu angka tingkitingki na naeng ro. Tong i pe panjaloan di hami, dalan nami mandok mauliate tu hamuna, las ma rohamuna. Jadi hulala, molo on langsung nama, ndang pala ingkon ro hami mandapothon hamu, dos ma rohanta. Alai anggo parjambaran juhut i pasahaton nami tu hamu angka simatua ni boru nami. Gabe, gabe. Parjolo ma tu Napitupulu. Napitupulu, jalo hamu. Napitupulu. Marpaung. Marpaung. Jalo, jalo hamu. Lubis. Lubis. Simamora. Tung otik so sadia pe i amangboru, namboru, las ma rohamuna. Hatahonon nami songon hata ni natuatua, asa tintin antong na tinopa, jari manis uli dibaen ingananna. Tung otik so sadia pe parjambaran juhut na boi tarpatupa hami, Debata ma sai tongtong mangalehon pasupasuna di hamuna. Jadi dos ma rohanta, hasahatan situatua ma da amangboru. Gabe, gabe raja nami. Jadi di hamuna amang nami, ala nunga singkop pe angka sian hami simatua ni boru, nunga marsatu marsipatariparan hami, raja ni hulahula nami dohot angka raja ni boru di angka tano ulu, angka tano enggan. Nuaeng pe naeng singkopon nami ma ulaon nami, baen damang ma singkopna i, didok natuatua, dolok ni aek tio, ni bagak do i tong panataknatapan. Baen ma amang sitiotio, laos padao ma tu hasahatan.